Galatia chapter 4 verse 1 to 7. Ang samake omohai buphani sampoti manaisa abusa cheraifuro seleng haike tonjago. Bo kuboino bebak sampoti manai ungphano seleng haike tonjago. Bupha kha tholmani molpaya sak bo cheraifuro bono naina nukna bagui phiya dole teina bagui borok narakjak tongo. Kha siya sini chongbo abo haino sungsani mutai selengse khatewe tongo. Tamo khe jora paisokha hankhe kaitor bini sajlano rohorkha. Bo borokni ogo achai phaikha haikhe chwng kaitoni bwsa ongoi mana twijkhe kerongni yago tongnairokno phiyokna bagui bo judai kerong rakhogui phaikha. Norok kaitoni bwsarokse abono phunukna bagui kaitor bini sajlani pholano chini bwkha bisingo rohorkha. A phola apha ani apha hinui phono. Haikhe abo baino nwng tei selengliya nwng bwsa se haikhe nwng kaitoni bwsa ongma bai kaitor bini bwsarokni bagui khatewi tonmano nono rwnai. Amen.